Toc, toc. Qui va là? C'est le diable. Une épaisse fatigue. Un besoin de franchir ces confins ennemis. Ce mourir incessant. Têtu. Vivante mort. Ô Dieu, lui qui te tue. Dans tes formes précises. Dans la rose et la pierre. Dans l'étoile farouche. La chair qui se consume. Comme un bûcher en feu. Par le chant. Par le rêve. La couleur de la vue. Toc, toc. Qui va là? C'est le diable. Une aveugle allégresse. Une faim d'épuiser cet air que l'on respire. La bouche, l'œil, la main. Ces chatouillants, pressants, désir d'un jouir total. Par un éclat de rire. De cette mort blessante, effrontée, assassine, de loin, tant nous prenons plaisir à la mourir, la troquant contre un thé, contre une ébauche de caresse. Toc, toc, qui va là? C'est le diable. Une mort de fourmis, inlassable, qui grouille, ô Dieu, sur tes os fracturés. Car peut-être es-tu mort, là-haut, depuis des siècles, sans que nous le sachions. Miettes, marre, cendres, à toi qui demeures présent, comme une étoile qui ne serait que clarté, mais vide, sans étoile, cachant à notre monde son désastre infini. Au pied de l'escalier, les hommes arrivent, font connaissance et bavardent. Ils parlent de ce qu'ils ignorent, dédaignent ce qu'ils pensent, et se taisent au moment de se quitter. Mais vivre, n'est-ce pas se donner rendez-vous, et puis prendre congé au pied de l'escalier? Certains, sans l'avouer, se demandent « Mais qui habite ici, dans ces étages d'où personne ne descend ?» Ils semblent percevoir un bruit de fête. Ils imaginent des salons tout constellés de lampes, avec des fenêtres ouvrant sur le mystère de la nuit d'été, jamais aussi claire. Mais nul n'ose monter, et tous laissent mourir, sans réponse, leurs questions. Et comme nul ne monte, tous passent leur chemin. Tous passent au pied de l'escalier, long et raide, aux marches abruptes. Un jour, j'ai failli moi aussi me risquer à savoir qui habitait ces hautes pièces intangibles et à monter pour contempler par les fenêtres la nuit immense et claire entre les pins. On entendait dans l'ombre, par moments, une musique étrange, un soupir de flûte haletante qui, brusquement, alors qu'une porte claquait, s'éteignait comme une flamme ténue. Et depuis, j'attends à mon tour, au pied de ce long et sombre escalier. Tout cela que la nuit dessine de sa main d'ombre, le plaisir qui révèle, le vice qui dénude. Oui, tout cela que l'ombre émet avec le choc brutal de son silence, les voix inattendues que tantôt elle enflamme, le cri du sang, une rumeur de pas fourvoyée. Tout ce que le silence fait fuir de chaque chose, cette buée du désir, la sueur de la terre et le parfum sans nom de la peau. Tout ce que le désir rend onguant sur mes lèvres, la douceur d'un contact, en rêve imaginé, la saveur bien connue de la salive. Tout ce à quoi le rêve permet d'être palpable, la bouche d'une plaie, la forme de l'entraille, la fièvre d'une main qui ose
Tout circule en chaque branche de l'arbre de mes veines. Tout caresse mes cuisses, inonde mes oreilles, vit dans mes yeux défunts, meurt sur mes lèvres dures. J'épelle l'espace et ne comprends pas ces gouttes de clarté en pleine nuit qui tremblent, grandissent, décroissent et expriment du haut du ciel les phrases de sa lumineuse pulsation. Je ne sais pas si ce lieu où elles se montrent est cime ou abîme, ni si elles existent ou non. Je les regarde comme un essaim d'îles en feu, et je subis leur attraction, leur éclat vif, leur timide regard. Je les compte et recompte, souvent, très souvent. J'oublie le compte et je m'arrête, pour à nouveau les recompter et les reperdre, tombant toujours dans la fuite d'un nombre épars. Et si je trouve plaisir à compter, c'est parce que je cherche Dieu en comptant ces étoiles.